Hiya fans, Hydref sy'n yma, gobeithio'ch bod chi gyd yn teimlo'n gwtsled a hapus fel dwi. So, i'r rhai ohonoch chi sydd newydd ddechrau fy nilyn ni, Hydref ydy'r enw, dwi'n fis rhwng Medi a Tachwedd, ond dwi hefyd yn dymor rhwng yr haf a'r gaeaf, fod yr haf a'r gaeaf yn fwy poblogaidd. O, diolch. O, diolch. Mae'r fid yma gyd yma'r Hydref a pha mor arbennig, hudolus, clud ac ychydig yn frywychus ydy'r Hydref. Cyn i ni gyfarfod â ffrindiau hydrefol, mae'n well i mi ddweud fod yna sawl hydref ar draws y byd. Mae gan bob gwlad ei hydref arbennig i hunain, ond Hydref Cymru ydw i, felly pethau hydrefol Cymreig fydd yr yfyd yma. Ond wrth gwrs, mae pethau gorau bywyd, straeon, traddodiad, syniadau, y pethau sy'n gwneud bywyd yn lliwgar a chyffroes yn teithio ar draws y byd. Mi fyddwch chi'n sylwi fod rhai pethau Cymreig yn debyg iawn i bethau o wledydd eraill. Gwledydd fel o'r Alban, Mecsico, America. Felly, cadwch lyged am hynny. Nawr, ffaith fach sydyn i chi cyn i ni ddechrau. Mae fe enw Hydref yn dod o ddau air. Hydd, sef carw, a bref, sef y sŵn mae carw'n ei wneud. Yn hymor yr Hydref, yn y cyfnod, pam oedd yna geirw gwyllt ar draws Cymru, dyma'r adeg o'r flwyddyn y byddai'r carw gwrw, sef y dyn, i glywed yn brefi, yn galw am bartner ar draws y tiroedd gwyllt. Felly, gallai alw fi'n bref y carw os chi eisiau, neu falle bod Hydref yn haws. Ta waith, i ni angen teithio nôl mewn amser yn gyntaf i glywed am rhai o draddodiadau hydrefol Cymru. Nes i ddweud bod Hydref yn hudolus, yndo? Siwmai na, gito'r gwas ydw i, ac mae tymor Hydref yn lot o sport neu rhywun fel fi. Nawr te, bydd rai yn gweud i fod yn gyfnod anodd, achos mae gwaith nad wedi benni llawer ohono ni sy'n gweithio ar ffermydd. Cyfnod y fedi yw i. Chi'n gwybod, casglu'r cenheuaf ar gyfer istorio i fyw dros y gaeaf. Meddyliwch am y peth nawr. Mae ydych chi mis Medi a mis Hydref, yn dos e? Wel, Medi yw'r term am gasglu'r hyn y mae'r ffermydd wedi dyfu dros fisoedd yr haf. Casglu'r grawn a'r corn a'r yd, dewis pa nifel fydd yn cael ei ladd ar gyfer cynhyrchu cig i'r fferm ac yn y blaen. Paratoi bwyd ar gyfer y gaeaf, chi'n gweld? Ar ôl ni, bydd hi'n llai prysur ar y ffarm. Mae llawer o wledydd ar draws y byd yn dathlu'r cyfnod yma yn diolch am y bwyd sydd wedi tyfu ac yn gweddïo am flwyddyn dda eto. O, mae yna wyl arbennig yng Nghorea, sef gwyl trwsiog, yn debyg i'n diolchgarwch ni yn y capel, yn diolch i Dduw. Ond, fel o'n i'n gweud, mae llawer ohono ni sy'n gweithio ar y ffermydd yn gorffen ac yn mynd wedyn ni i chwilio am waith yn rhywle arall. Yn hymor yr Hydref, bydd ffair fedi i ddathlu bod y cenheuaf yn dod mewn, ac yn aml byddai'n ffair gyflogau hefyd. Sef cyfle i weision fel fi, chwilio am waith, neu i berchnogion ffermydd chwilio am weision. Mae'r tymor yn newid, ac felly mae natur y gwaith yng nghefn Gwlad Cymru yn newid. Ond mae'r cyfnod mewn lot o sport hefyd. Chi'n gweld beth da fi fan hyn? A gaseg fedi yw hon. Dyma'r casgled olaf o'r yd oedd ni'n gasglu yn y ca ar fferm tyddi'n hen. Mae'r dyrned olaf yn cael ei glymu mewn ffordd arbennig. Ac yna mae'n rhaid i'r gwas nath i dorri fe, fi yn yr achos yma, fynd â fe i'r tŷ fferm, heb i neb yn weld i. Yr her yw llwyddo fynd ar gaseg fedi i'r tŷ a'i hongen enna, cyn i'r perchenog na'i wraig sylweddoli. Os fi'n llwyddo, gaf i wobr bach, arian neu gwrw. Ond mae'n rhwystre. Mae rhaid i'r gaseg fedi gyrraedd y tŷ yn sych. Felly, mae morynion a'r gweision eraill yn trele gore i daflu dŵr drosto i ar gaseg. Ond son nhw'n gwybod bod wedi ar y ffordd. Fi'n cwarto'r gaseg o dan fy siacr, chi'n gweld. Sneb wedi gweld i. Bydd pawb yn dod yn ei gilydd heno am swper.
digon o fwyd i bawb, a wedyn ni bydd hwyl i gael. Byddwn ni'n cael sport yn y sgiber heno, bydd canu a danso, a bydd rhywun yn siŵr o chwarae 2 Sion Coch. Fe, so chi wedi clywed am chwarae 2 Sion Coch? Mae 2 o'r gweision neu'r morynion yn gwisgo dillad coch carpiog a danso'n ddigon doniol, gyda ffon gerdded yr un. A byddwn ni'n ribo heno hefyd, siwr o fod. A chi wedi clywed am ribod o fe? 6 o'n ei weision yn sefyll yn wynebu'n gilydd mewn 2 res yn ancydio dwylo, a bydd un trian yn gorfod gorwedd yn ein breichiau ni a chael ei daflu lan a lawr. O, bydd chwerthin boes bach. Mae fe bach yn beryglus a gweud y gwir. Dorodd Wil Coes Gam i gos, cael ei daflu'n rhichel a phawb yn ffili ddale. A then glwt ar y llawr. Wel, na pam ni'n cael am Wil Coes Gam nawr, chi'n gweld? Na, fi'n credu bod nhw wedi gweithio mas fod y gaseg wedi dy fi. Well fi siapo i. O le mae'r gaseg yn sych. Fi mas o ma. Twli'r tato ma. Bendigedig. A fi'n clywed bod nhw wedi dala gitar gwas gyda'r gaseg fedi. Chwarae'n ddwl tra mae lot o waith i'w wneud. Y cogydd o dwi, a heno bydda gwneud stwmp naw rhyw i bawb o'r gweithwyr ar y fferm. Stwmp yw potas neu lobsgaws gyda 9 llysin ynddo fe. Pethau fel tato, moron, swedjen, cennin, panas. A byddwn ni gael ei nos galan geia, noson ola fis Hydref. Mae rhai yn eich oes chi yn bwyta lobsgaws neu gawl ar noson tan gwyllt yn oes. O chi'n gwybod, mae bwyd y llychlynwyr yw lobsgaws. Mae nhw hyd yn oed yn defnyddio'r gair labsgaws yn Norwy. Ond, bydd y stwlp hyn o'n arbennig. Bydda i yn rhoi modrwy briodas yn y fe. A fi bynnag fydd yn cael y fodrw yn y Polen. Wel, mi fydd yn arwydd ei bod yn priodi o fewn y flwyddyn. Mae'r criw ifanc yma i gyd yn hoffi cael dweud i ffortiwn. Eisiau gwybod pwy fydd yn priodi neu pwy fydd yn marw. Hwyl di niwed wrth i ni groesawu'r gaeaf ar flwyddyn newydd. Dyma gyfnod blwyddyn newydd y Celtiad wedi'r cyfan. A beth arall maen nhw'n neud yn yr Hydref dynwch? Ie. Yr afal. Os allan nhw blicio'r afal mewn un tro, heb i'r croen dorri, ac yna, lichio dros i ysgwydd, a ddylai'r afal lanio mewn siap a llythyren, yr un maen nhw'n briodi. No, beth sydd yn ei wneud? Dim gyda'r gwas, gobeithio. Roedd ffrind i fi'n gweithio'n Llandysir, a mae gyda nhw rhyw arfer gwahanol i ddarogan dyfodol y cariadon. Beth oedd e nawr? Ie! Tair Polen. La. Dyna ni, un bolen yn llawn pridd. Un yn llawn dŵr brwnt ac un yn llawn o ddŵr glân. Bydde rhywun yn gwisgo mwgwd a gorfod dewis polen. Os yn dewis y bolen ddŵr glân, priodas hapus a hir. Os yn dewis yr un brwnt, priodas yn hapus. Os yn dewis y bolen yn dal y pridd,
Marw am hen y flwyddyn. Dyna hwyl. Ond mae llawer y sôn am farw a marwolaeth a meirwon ac ysbrydion dos e. Ar nos Calan Gaea, mae'r ysbrydion yn cerdded medden nhw. Ac mae hynny'n wir yn o si. Ach, dyddi chi. Fi yw'r ladi wen sy'n gwarchod y fynwent yma. Rwy'n barod i godi ofn unrhyw un sy'n meddwl dod i'r fynwent i amharu ar yr ysbrydion. Dyma lle maen nhw'n cyfarfod heno. Ydych chi'n deall lle bod hi'n nos Calan Gaea? Diwrnod olaf yr Hydref, gan y fori, fydd hi'n eang. Rydw i wedi bod yn codi ofn ar bobl Cymru ers canrifoedd. Chi'n gweld, mae nos Calan Gaea fy noson lle mae'r ysbrydion yn cael rhyddid i gerdded y tir, y rhai da a rhai drwg. Chi wedi clywed efallai am dygwyl y meirw yn Mexico, pan mae'r meirwon yn cael dod i dreulio un noson efo'i teuluoedd. Wel, mae rhywbeth tebyg yn digwydd yng Nghymru yr adeg yma o'r flwyddyn. Dwi'n eich clywed chi gyd nawr yn gweiddi Halloween! Halloween! Trick or treat. Ond traddodiad America yw Halloween. Yng Nghymru, Calan Gaea fi yw'r dathliad. A dwi wrth fy modd gan fy mod i'n cael codi ofn y hen blant bach gwirion fel chi. Mae'n y ladi wen yn eich pentref chi hefyd, siŵr o fod. Efallai bod i wedi colli ffen neu'n crwydro ar groesffordd wrth ymyl eich tŷ chi. A'r busnes trick or treat yma, wel mae hwnna wedi newid dros y blynyddoedd. Ers talwm yng Nghymru, roedd pobl yn gwisgo i fyny mwyn cuddio pwy oedden nhw rhagddai i ac ysbrydion eraill ac yn mynd o di i di yn codi sŵn a helynt mwyn cadw'r ysbrydion draw ac yn cael rhywbeth bach ymwneud. Wrth gwrs, heddiw, fi chi'n mynd o gwmpas yn casglu llond bwced o losin. Wel, drychwch. Maen nhw wedi tanio'r goelcer. Nawr, bydd yr hwyl yn dechrau. Bydd y llanciau'r merched ifanc yn crafu henwer gerrig a'i taflu'r tân. Yna bore fori, mi fydd pawb yn dod i chwilio mewn carreg yng nghanol huddygl a llwch y goelcer. Ac os na fydden nhw'n dod o hyd i'w carreg, wel, bydd blwyddyn wael o'i blaenau. A nid yna uchafbwynt y goelgeth, wrth gwrs. Gwyliwch chi'n ofalus nawr, rhag ofn i'r hwch ddi gwta eich dal. Dewch yma am eich daliau chi. Mae fi'r hwch ddi gwta ac ar ddiwedd nos Calan Gaeaf. Mi fyddai'n neidio di ôl i'r goelgerth mwyn dal plant bach y pentref. Adre am y cynta, hwch ddi gwta gipia'r ola. Rhai yn dweud mod i'n bwyta'r plant a dwi'n ei dal. Alla mae gwadu na chadernau hynny, ond mi fedrai dweud fyna flas bendigedig ar blantos cymyn. O goelcerth nos Calan Gaeaf yr ydw i'n ymddangos, a dwi'n siŵr eich bod chi'n cynnig coelcerth ar y 5 o Dachwedd, ynddi chi? Noson tân gwyllt neu noson gito ffwc. Tydi'r traddodiad yna ddim mor hen ar hwch ddi gwta. Dyn wnaeth geisio ffrwydro adeilad y llywodraeth oedd gito ffwc, tua 400 mlynedd yn ôl. Ond mae tân a choelcerth yn rhan o ddathliadau'r Hydref ers canrifoedd cyn hynny, fel gwyl dyfalu o India. Dathlu fod goleuni yn trechu tywyllwch gaeaf. Ond dwi ddim angen goleuni i weld plant yn rhedeg am adre ar nos Calan Gaeaf. Gwyliwch eich hunain adre am y cynta. Hwch ddi gwta a gipia'r ola! Mae'r hwch ddi gwta na'n mynd dros ben llestri bob tro. Gobeithio gewch chi ddim hyn lle fe.
Wel, y peth gorau i wneud nawr ydy gwisgo'n gynnes a chlyd a mynd am dros, allwch chi, a sylwi ar y lliwiau. Mae'r dail wedi troi, chi'n gweld, brown, coch, oren, melyn, a hyd yn oed aur. Ac os ydy'n un ddwrnod braf a'r awyr yn las, bydd yr air yn glir a bendigedig. Hydref hydolus. Yna hyn o swatsioch yn glid i rannu straeon da'ch teulu, achos dyna sy'n bwysig am yr hydref, cyfle i ni gyd ddod at ein gilydd, i godi ofn, chwarae gemau, i ddathlu a diolch. Hydref hapus i chi gyd, felly fans, da fi a phawb o fy ffrindiau hydrefol.